Yog sab kawg nkaus na. Tau ntev no lawm tsis tau tham. Lawv, kuv yog ib tug neeg kheev tham ces twb sab sab lawm los tsis tham ces lub siab yeej tsis nqig. Txoj kev tham, txoj kev paub, peb paub li cas yeej meem tham thaum yus tseem tham tau. Tham qhov twg tsis yog lawm los kuj mam li uas thov txim tom qab. Qhov twg yog los kuj mloog. Kuv kuj hnov nej coob leej coob tus los tham txog khub niam txiv uas niam tais yawm txiv thiab cov dab laug los yog cov niam laus niam hluas mus nrog lawv tus me ntxhais ntaus tus hluas nkauj yom. Ces kuv kuj hnov ib tug txiv neej nws kuj los tham li no. Kuv tso nws tham tag ces kuv los tham raws kuv kev xav na. Txawm tsis yog los nej zam txim rau kuv. Ob peb hnub no ces kuv mob mob thiab ces kuv tsis tshua muaj zog pes tsawg lawm, ces hais lus dim pa xyuav xwb. Tab sis tsis muaj ib tug hais ib yam kuv hais thiab xav ib yam kuv xav. Phooj ywg sawv daws, qhov ntawm no tiag yog yuav hais ces kuv yeej xav xuas nplawm rau cov txiv thiab cov niam pog txiv yawg cov kwv cov tij uas nej muaj ib tug nyab mus deev hluas nraug es nej muab ntaus na. Tus qauv no nws kawm thiab nws xyaum los ntawm tus txiv uas mus ntaus tus poj niam deev hluas nraug los yog tej niam pog txiv yawg mus ntes tus nyab ntaus na yom. Ces peb yog neeg ib yam xwb, ces koj ua tau ces kuv yeej ua tau na. Ces yog li mloog tus kwv no tham tag ces kuv yuav los tham me kwv, nyias tham raws li nyias txoj kev xav. Txawm hais tias kuv tham ho ib nyuag hnyav rau koj lawm los koj zam txim rau kuv thiab yom. Kuv tsuas tham raws li kuv txoj kev xav thiab qhov uas kuv pom xwb na. Peb sawv daws ib tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj, nej sawv daws xav hais tias txoj kev siv dag siv zog coj los txiav txim plaub ntug los yog coj los hais plaub hais ntug zoo yam li daim clip video ntawm no, nws siv puas tau thiab? Ok, daim clip video ntawm no no ces kuj yog hnov lawv hais tias tus ntxhais ntawm no nrog rau nws pab neeg kuj yog tau tuaj ntes tau nws tus txiv, tau tuaj mus tham hluas nkauj los yog tham niam yau, ces lawv thiaj li muab ntes tau tom tog kev, thiaj li muab ntaus muab ncaws zoo nkaus li nej sawv daws pom ntawm no tiag. Mas qhov tseeb qhov cuav no mas ntawm kuv tus kheej kuj tsis paub tias yog vim li cas tiag na. Tab sis raws li kuv saib thiab kuv ntsia mas peb sawv daws ib tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj, peb sawv daws tsis txhob siv dag siv zog, siv a room los txiav txim na, plaub ntug na, zoo yam li no lawm nws tsis tsim nyog na. Thaum thawj yus twb yog tus yog, yus twb yog tus zoo, tab sis txog thaum kawg yus yuav yog tus txhaum na. Thiab qhov tshwj xeeb tshaj, txoj kev siv dag siv zog los txiav txim zoo yam li no, nws yog ib tug yam ntxwv tsis zoo, yog ib tug qauv tsis zoo rau peb sawv daws ib tsoom Hmoob tej me tub me nyuam na, yuav kawm thiab coj mus siv, yuav coj zoo yam li no rau lub neej lawm yav tom ntej, nws tsis zoo os, na, nws tsis zoo na. Raws li kuv saib mas daim clip video ntawm no na, tus ntxhais ntawm no nrog rau nws cov neeg ua tsis yog lawm na. Raws li kuv xav os, mas nws ua tsis yog thiab nws ua dhau cai lawm. Txawm hais tias tus ntxhais ntawm no tau tuaj mus tham nws tus txiv, los yog nws tus txiv tau tuaj mus tham nws tus ntxhais, tau tuaj mus deev li cas lawm los kuj xij os, txoj cai muaj nyob rau ntawd na. Txoj cai muaj nyob rau ntawd, txhaum qhov twg hais qhov ntawd. Thiab tsis tas li ntawd, nyob rau peb sab teb chaws Thaib no mas, yog hais raws txoj cai no mas, koj thiab koj tus txiv ne na, puas tau cuam thab bias xoom rov na, los yog puas tau muaj daim ntawv sib yuav raug kev raug cai na. Yog tsis muaj no ces mus hais txog tom nom tswv ces koj swb 100% na. Thiab tsis tas li ntawd, nej muab nws ntaus na, tom tog kev ya ncua. Ntaus xwb tsis txaus, tseem muab thaij clip video thiab ne. Thaij clip video tsis txaus, tseem muab coj los tso rau hauv Facebook rau lawv cem thiab ne, coj los ua lam tham thiab. Ces txog thaum kawg nej rov qab khi nej tus kheej xwb na. Kuv qhia li ntawd na. Raws li kuv saib thiab raws li kuv xav xwb mas nej av tsam na, tej zaum nej yuav muaj txoj kev txhaum ntau kav thoo heev na. Ib na, ib ces nej tau muab nws thaij coj mus loos rau hauv Facebook no ces na, ua rau nws poob ntsej poob muag ces yog mas kav thoo thib ib ces phab qhom os. Kav thoo thib ob ces nej tham laib laj kais, yog qhuam phim thaj a ya na, yog qhuam tsis tau na. Hnyav tshaj plaws na, nws twb ntog lawm nej tseem muab nws ntaus qub qees zoo yam no ces av tsam mus txog qhab hais tias phab ya yam qhaj no na. Mas lub txim phab ya yam qhaj nyob rau peb sab Thaib teb no mas hnyav heev os. Hais ncaj qha rau peb sawv daws paub ua kev kawm na. Mas daim clip video ntawm no no mas kuv tsuas los hais qhia rau peb sawv daws paub tias peb sawv daws ib tsoom Hmoob muaj plaub ntug dab tsi kuj xij, txhaum qhov twg hais qhov ntawd, txoj cai yeej muaj. Peb sawv daws tsis txhob siv dag siv zog los txiav txim zoo yam li no lawm, vim rau qhov nws yog ib tug yam ntxwv los yog ib tug qauv tsis zoo rau peb sawv daws tej me tub me nyuam yuav coj mus kawm coj mus xyaum nyob rau lub neej lawm yav tom ntej na. Nws tsis zoo os na. Ok na, daim clip video ntawm no no ces leej twg pom na kuj pab muab share na, pab muab share rau peb sawv daws ib tsoom Hmoob coj mus xav na, seb txoj kev uas siv dag siv zog los txiav txim los daws plaub daws ntug na, nws puas yog ib qho zoo no na. Leej twg xav li cas comment los ntawm no na. Ua tsaug ntau peb sawv daws. Nej mloog tus kwv no tham tag nej xav li cas xwb? Me kwv, kuv yuav los teb koj. Niam tij ob peb hnub no tsis xab npais kiag tsis tau los nrog nej sib cav sib ceg, nco nej kawg nkaus li no. Kuv ces tus twg hais phem tshaj plaws rau kuv ces kuv nco tus ntawd tshaj plaws. Txawm kuv hais ho ib nyuag siab rau koj lawm los koj zam lub txim rau kuv me kwv. Kuv los tham raws li kuv sab seem uas kuv txoj kev xav ntawm kuv, kuv yog ib tug poj niam. Kuv los tham li no, nqe ib koj kuj hais tias muaj cai nyob tsis lig. Qhov no yog qhov thwj tshaj plaws. Muaj cai nyob tsis lig. Txhob ntaus, ua zoo hais xwb. Qhov no yog qhov thwj. Ib qho koj hais tias ua cas yog ua li no, pheej muab ntaus li no, tsis tas li ntawd tseem muab loo fev thiab, ces yog ib qho qauv tsis zoo rau peb Hmoob, tsis zoo rau tej me tub me nyuam. Qhov no yog qhov phiv. Tos kuv hais li ntawd. Ua li cas cov txiv yuav niam yau nej pheej muab thaij thaij, cov poj niam deev hluas nraug nej pheej muab ntaus ntaus thaij thaij loo, es yog nej xav li cas thiab? Txawm nej cov txiv neej yuav niam yau muab thaij, poj niam deev hluas nraug muab ntaus los yeej nkag tib kis no, yeej yog ib qho qauv tsis zoo ib yam nkaus na. Ces kuv xav kom koj hais no ces hais li koj hais yog na. Tab sis kuv xav kom koj hais tias txawm yus mus ntes tau yus tus txiv tham hluas nkauj los txhob muab ntaus, muaj cai nyob tsis lig. Txog txij luag mus tham hluas nkauj luag yeej tsis xav yuav yus lawm ces hais kiag es kom luag muab yus xa muab yus nrauj, los yog tias hais raws txoj cai xwb. Koj yuav tsum hais rau cov txiv neej, cov txiv neej uas ntes tau poj niam deev hluas nraug los kom txhob muab ntaus ntaus thiab txhob muab thaij thaij thiab. Cov niam pog txiv yawg los kom txhob poob poob thiab. Cov kwv cov tij los kom txhob mus nrog nrog ntaus thiab. Es cia li luag ntxhi, nyab deev hluas nraug lawm ces xaws hnab kiag ces luag ntxhi mus hais cai xwb ces yuav nyiaj xwb no. Es yuav txhob muab thaij thaij saum fev thiab. Ua li no ces yuav ib qho qauv rau tej me tub me nyuam kawm ces ib ntsis yuav niam yau tsis paub tas xaj ib ntsis ces twb muaj poj niam muaj pim hauv tsev los tseem mus deev luag tej poj niam mus tham hluas nkauj thiab no. Kuv xav kom koj hais rau cov txiv neej thiab na. Mas kuv tias koj yog ib tug ej tshaj plaws li lawm na. Tab sis ua cas txog txiv neej thib koj tsis hais, cas txog poj niam thib ces koj hais tias poj niam ua li no mas, txhaum cai thiab, poj niam ua li no mas yuav ua ib tug qauv tsis zoo. Kuv thov tham li no rau koj me kwv, ib qho tuaj mus koj kuj hais li no thiab. Koj kuj hais tias Yog hais tias nyob rau nej teb chaws Thaib zoo tsis zoo mas zoo nkaus nkawd twb tsis tau, tej zaum tsam tsis muaj ntaub ntawv sib yuav na los mas yom. Ces yog mus ntaus li no ces yus kuj nyob rau qhab hais tias yus txhaum cai los yog hais tias yus txhaum loj na los mas yom. Qhov no tiag qhov kuv hais na, tos nej cov txiv neej na, tsis xav yuav peb cov poj niam na, tsis xav yuav txhob yuav thaum lub hauv paus. Qhov hais tias yog hais tias ib khub niam txiv twg sib yuav, tsis muaj ntaub ntawv sib yuav, tsis yog tim tus poj niam yog tim tus txiv. Koj pom xeeb yuav luag ib tug ntxhais koj yuav tau mus ua ntaub ua ntawv rau luag. Es tsuas yog hais tias koj lam yuav xwb, lam sim yuav xwb, lwm hnub zoo mas ua, tsis zoo tsis ua, tsis zoo ces koj yuav mus tham hluas nkauj yuav niam yau hais kiag ces poj niam tuaj muab koj ntaus, koj yuav hais tias wb tsis tau muaj ntaub ntawv sib yuav, pes pais tsis tau. Es yog li peb cov poj niam uas twb muaj cov uas nej cov txiv uas nej twb tsis khwb xam mab no twb tsis ua ntaub ntawv sib yuav li, peb mus deev hluas nraug, nej tuaj ntes nej twb nplua ne, nej twb hais tias yog nej tej nej tug, qaib los ntshav ntsej npua los ntshav ntswg lawm, nej twb yuav lawm nej twb pe lawm no ne. Ha, yog muab hais li ko ces peb poj niam yeej muaj kev hais thiab os me tub. Es twb muaj me tub me nyuam ua ke ua lub neej ua ke lawm es tseem tsis yog luag tug li cas? Ces txawm hais tias daim nyuag ntawv ntawd tsis tau muaj los qaib los ntshav ntsej npua los ntshav ntswg, niam txiv ob tag hav hub hais tias nkawd yeej yog txij yog nkawm, muaj tshoob muaj kos noj lawm ces yeej yog txij yog nkawm. Txawm peb poj niam ua los nej yeej hav tsis tau, nej cov txiv neej ua los nej yeej hav tsis tau. Txiv neej tham hluas nkauj yuav niam yau yeej tsis muaj ib txoj cai. Poj niam deev hluas nraug yuav txiv yau yeej tsis muaj ib txoj cai. Tab sis nej cov txiv neej quab yuam caij tsuj peb cov poj niam. Ces tam sim no lub ntuj thiaj tig, tsis yog tig kos diav, tig nplooj ntia rau poj niam. Poj niam thiaj txawj xyaum cov txiv liam cov txiv qias neeg no. Twb muaj cov muab txiv xa dua hais tias nej yeej tsis paub cia li muab nej xa. Twb muaj cov muab cov txiv tua los twb muaj. Twb muaj cov poj niam uas muab cov txiv coj mus foob rau kwv rau tij tsis yuav, xa mus rau niam rau txiv los twb muaj na. Puas yog? Ces peb mus deev hluas nraug, niam pog txiv yawg, kwv tij tuaj ntaus. Ces yog vauv mus tham hluas nkauj niam tais yawm txiv dab laug tuaj ntaus ces hais tsis thwj lawm los mas thwj tshaj plaws li los mas, tseem tshuav qhaub twg phiv thiab. Luag hais tias muab deb tub deb tom, muab npua tub npua ntsws. Tsis tsheej haj es, twb yuav yus tus ntxhais mus pim muab tib si rau, tsis ua tseem mus tsoob lub tshiab ces ntaus xwb los mas. Xyuas cai rau xwb los mas. Poob nyiaj los yeej nyoo poob na, thaum yus mus ntaus li no ib yus twb tsis xav yuav, thiab yus yeej txaus siab poob nyiaj lawm na, yuav mus ntshai dab tsi? Zoo yam nej cov txiv neej xwb los mas. Nej mus tham hluas nkauj peb tuaj ntaus, nej hais tias txhob ntaus hais zoo zoo xwb, yog ntaus mas nej tsum laib niam yau. Ua yog hais tiag tiag ces tuaj ntaus no ces txawm yuav ib tug txiv yau rau yus tus poj niam thiab lauj puas yog? Puas yog li ntawd thiab? Yog yuav muab hais peb yeej muaj peb qhov hais thiab os. Nej cov txiv na, yuav niam yau peb muab nej ntes kaw, nej tawm los nej twb sib yuav thiab. Li no thiab xwb ne. Peb poj niam thiaj xyaum nej cov txiv neej tiag mas kuv xav kom koj yog ib tug los hais li no lawm muaj qha heem li no. Kuv xav kom koj hais nej cov txiv neej thiab. Nej txhob yuav yuav niam yau, txhob tham tham hluas nkauj lawm, ua li no mas haj yam ua qauv tsis zoo nej cov txiv neej ua 100 leej peb cov poj niam nyuam qhuav ua li ib tug nyuag xwb, kuv nyuam qhuav pom tus no xwb, tus ua tau lawm. Ces yog hais tiag mas peb tseem xub nyub os, thiab tseem qhuas, qhuas tsis qhuas niam tais yawm txiv, qhuas tej dab laug, qhuas tej niam laus niam hluas hais tias hav pheem kas ci cais kas li nej cov uas txiv neej na. Es muaj nyab mus deev los yog poj niam mus deev hluas nraug nej twb phoob kas ne. Tas kwv tas tij ob peb leeg mus nyas mus ntaus ne li no na. Puas yog? Yog muab hais ces nws mus dhos kis no los ces txiv neej los yeej tsis muaj cai na. Nej cov txiv neej mas nej hais tias nej yog tus yuav peb, nej yog tus pe peb lawm, nej yog tus ua tshoob ua kos rau peb nej thiaj tham tau. Ho peb mas peb los yuav nej dua hais tias peb yeej tsis tau pe nej li, peb yog tus yuav los yuav nej xwb. Ces peb thiaj tham peb thiaj txhaum. Tab sis me kwv kuv hais kom tag tag lus tsis tseg. Txawm hais tias peb poj niam muaj ib tug hais tias tuaj yuav nej tus tub es peb tuaj them nqi tshoob nqi kos rau nej tib si los xav yuav yuav tsis xav yuav ces yuav txiv yau los nej yeej ua tsis tau li na, kuv hais rau nej na. Ces peb ua tib neeg nyob, noj mov ib yam, muaj siab muaj ntsws ib yam, muaj txoj kev mob ib yam. Txawm koj kiag los yog koj tus poj niam deev hluas nraug los kuv xav tias koj mus txog koj yeej xav tag kom niag hluas nraug thiab koj niag poj niam ntawd faub mov hnyuv tshau kiag ntawd xwb na me kwv no. Yus tsis tau ntsib mas yus xav tias siab loj tsis thaum ntsib kiag me kwv, koj puas tau ua xa qhov muag raj vog tshaj tsheb los yog nyuj rho ib pam thawj rau yus thiab na. Kev mob siab nyob ntiaj teb yeej tsis tshaj no li lawm tiag. Es koj yuav tau hais rau nej cov txiv neej thiab kom txhob ua thiab. Peb cov poj niam thiaj tsis xyoom xyoom nej. Yog nej tsis tsum tom ntej no poj niam yeej nab niag qees coj kiag txiv yau los nej yeej hais tsis tau. Twg tawv twg ua tau xwb ne peb. Coj txiv yau los muab ntes kaw tawm los mas rov qab sib yuav li nej cov txiv neej xwb las ua neeg nyob na. Luag ua koj tsuas ib zaug as. Es tsaug zaum yuav kom luag ua tas huv. Qhia me ntsis li no xwb. Ces mam no kuv yuav hais rau tog niam tais yawm txiv na. Qhov kuv pom nej muaj cuv oj me me mas nej ntaus niag vauv tsis tshua mob na. Ntaus tsis tshua me ntsis mas. Tus hluas nkauj ko yog tus tsis muaj qau, nws thiaj ntshaw nej tus vauv rab qau. Nej tus vauv muaj yus tus ntxhais lub pim nyob hauv tsev na, tseem mus deev hluas nkauj, ntaus tus vauv ob peb rig mas ntaus tus hluas nkauj ib nrig, ntaus tus vauv kom ntau tshaj ntaus tus hluas nkauj na. Tab sis kuv saib mas nej ntaus tus hluas nkauj ntau dua lawm. Nej txhob xyaum cov niag txiv neej lim hiam qia neeg txia ntshav no mas. Lawv tuaj ntes tau poj niam thiab hluas nraug sib deev no ces lawv ntaus niag hluas nraug ntau xwb puas yog? Ces muab hais tias ntshe xyaum lawm thiab yom. Ntaus lawv niag nyab mas lawv nkaus lawv hlub thiab ces lawv ntaus niag hluas nraug xwb no na. Ces niag no yog nej vauv nej hlub thiab cas? Tsis hlub hlub na. Kav tsij rho nrig rau muaj cai mam hais na. Yus tus ntxhais tsis muaj pim li cas, pim xaws lawm cas? Hais tas tsis yuav kuj tsum xwb as, txiv neej ntiaj teb yoov yi txawm tsis tau los tsis yuav na. Ces kav tsij ntes tau kav tsij siv zog me ntsis, qhov kuv pom nej muaj cuv oj mas yog nej maj mam zog thiab zoo nkaus li nej tsis sawv daws sib koom siab muab ntaus na. Nej koom ntaus niag hluas nkauj ntau dua lawm na. Qhov no kiag xwb na. Ho kuv qhuas nej qhov tias nej mas yeej es kav phaj tiag tiag. Tsawg tus thib xuv niam tais yawm txiv dab laug thiaj ua phoob nrog yus tus ntxhais mus ntaus vauv li no, tsawg tus thib xuv yeej qhuas ntxhias nej ntag. Nej mas yog ib tsev neeg koom siab, ib tsev neeg muaj txoj kev hlub loj, ib tsev neeg uas yeej yog sib hlub tiag tiag na puas yog? Ces yeej qhuas ntxhias nej no. Ces yog li no, kuv ho yuav faj rau cov me ntxhais. Cov me ntxhais, kuv hais rau nej, yeej vim li cas ua cas nej hluas nraug yawg nrauj yawg ntsuag muaj coob nej tsis tham li pheej tham peb cov txiv? Kuv mas kuv hais ncaj qha los kuv tsis tau tham thiab, tab sis kuv paub zoo cuag li uas kuv twb tham lawm no. Tos nej tham cov hluas nraug nej tsis tham, cov hluas nraug no ib lawv tseem tsis tau txawj khwv nyiaj, ob tuaj hluas nraug zoo zoo nraug, ces lawv tham nej ces lawv yeej tsis xav hais tias lawv yuav xuas nyiaj nplawm nej na, lawv npam ua dawb xwb no na. Ces nej yog cov niag ntxhais tub tub nkeeg, khwv noj khwv haus ces nej muab pim pauv noj xwb lauj, ces nej thiaj tsis aim cov hluas nraug. Ces nej aim peb cov txiv no mas yeej vim peb cov txiv no ces ntshaw pim twb ua tsis tau lawm los pheej lub niag paj hlwb yeej tseem ntim rawv pim na yom. Ces txawm ua tsis tau tsuam nej xwb kov xwb no los tsuav tau kov tsuav tau tsuam xwb no los. Peb cov txiv ces yog cov muaj hnub nyoog txawj khwv nyiaj, muaj tus niam tsev nyob hauv tsev tuav lub neej khov ces nws qab siab khwv nyiaj ces yeej tau nyiaj dua ntag na. Ces peb cov txiv yuav ua cas thiaj tau nej tej paum muab nyiaj nplawm, ces nej yuav ua cas nej thiaj tau nyiaj tub nkeeg thiab, ces nej muab nej lub paum coj los nplawm peb cov txiv no na. Ces kuv hais rau nej os, xab maim no cov niam tsev no ntse ntse tawv tawv kawg lawm thiab, nej ua tiag nej tuag tiag na. Ua li tus tub no hais uas ua cas tseem muab thaij loo fev thiab, zoo tshaj plaws qhov uas tseem muab thaij loo fev rau tib neeg ntiaj teb pom, kom hais tias ntshai los ntshai kiag, tsis ntshai los kom ua ib tug qauv tawv kiag rau peb cov poj niam, zoo ib yam li cov txiv neej yuav niam yau thiab tham hluas nkauj no na, kom tawv kiag kom sib phim sib xws na. Vim lub ntuj no yeej tsis pub hais tias koj ua tshaj ntau dhau lawm, lub ntuj yeej muaj qhov muag pom tias tus no ua tshaj heev lawm ces ho tseg tus no ua no na, kom ua ib qho kev kawm kiag, kom sib phim kiag no los mas. Es twb tseem muab thaij loo rau lub ntiaj teb pom mas, tseem tseg nej txoj me siav mas, tseem zoo thiab qee tsam mus tej zaum yeej yuav muaj txoj nyuag cai hais tias tuaj ntaus nej li no ces yeej tseem poob ib ob tug nyuag qaib hu nej plig ntshe. Ua, nej tseem tau ob tug ncej puab qaib noj thiab os. Tsam nej ncaj rau cov niam tsev uas lawv lub hlwb, yog lub hlwb uas nim no wifi ces lawv muab nej ntsaws kiag qhov thaus na. Ces tsis pom nej tshwm tog twg os, kuv hais ntawd rau nej os. Nej thab tiag nej tuag tiag os. Nej ib tug nej mus rhuav luag lub neej txog 10 tawm leej, luag tej me tub me nyuam quaj ntsuag, luag tsis khuv xim nej os. Kuv hais rau nej os, nej yuav ploj ntsej muag, nej cov uas khaus khaus pim uas tub tub nkeeg khwv noj es pom luag tej txiv muaj nyiaj xwb ces nim ua tug me pob tw qaij dawv de ho, nim ua tib tug me tsab tsab li uas nim txawj txawj yaim ho nim txawj txawj hais lus zoo na. Nej yeej hais tsis tau na. Txawm nej ua me cab noj xwb los lwm hnub nej mus yuav txiv nej yeej tsis xav kom nej tus txiv tham hluas nkauj na, puas yog? Es nej yuav tsum tau paub, yuav tsum tau ntshai tuag. Mus tham hluas nraug, mus tham tej yawg nrauj yawg ntsuag, nej tsis pom cov niag txiv neej lim hiam no los cas? Ib tug yuav niam yau mas zoo nyob thoob plaws qab ntuj khwb ne puas yog? Lawv twb sib sib hlub ua cas nej tsis sib hlub? Nej lub pim nyob ntawm hauv caug los cas nej tsis cuab lawv cov txiv ua cas tau ua? Xais hej yog nej na. Lawv tuaj ib hmos ob hmos lawv tsis tau tsoob nej, lawv tsis tuaj lawm os txiv neej na. Tab sis nej txoj kev tub nkeeg ne, zoo li nej tiag. Tos mus ua tshoob, tej niam tej txiv duav twb tsis tau zoo twb sib nrauj tag vim txoj kev muab pim pauv noj nej xwb tiag. Hais tiag tiag los, ua hluas nkauj ces ib hmo mas ib ob teg yuav tau ob peb lab ces mus khwv ces yuav txiv ces pim muag tsis laj li puas yog? Mus khwv ib hlis nyuam qhuav los ob peb lab xwb ces muab txiv nrauj lauj no ces txiv mas tsis zoo li ub li no lauj, twb tsis haus tshuaj los niam haus tshuaj, tsis ua si los nej tias ua si no na. Ces nej mus tib ub tib no lauj no ces nej muab txiv nrauj ne puas yog? Ces yuav poj nrauj ces thiaj li coob li coob li no puas yog? Vim nej txoj kev tub nkeeg, nej siv nej lub pim lawm, nej tsis siv nej lub zog na. Ces kuv hais ncaj qha rau nej cov ntxhais, hnub no tod nej yuav tau hloov thiab. Nej tsis hloov ces poj niam ib yam ces ua tau li no ces nej ntsia, tom ntej no ces ua li ntsuj zus ntag. Ces muab faj rau nej li ntawd. Es txawm kuv hais qhov twg yuam kev los nej ho zam txim rau kuv ntau, txawm yog los nej ho khaws mus mloog na. Kuv yeej tsis xav tham peb no kuv sab sab tab sis mas kuv saib tsis muaj ib tug tham ib yam kuv tham, thiab tham haum li qhov kuv txoj kev xav, ces kuv thiaj tau los tham. Es nej ho txhob cem kuv thiab. Ob peb no kuv twb sab sab kawg nkaus xyov muaj txoj hmoo dab tsi kuv thiaj ntxeev ntxeem rov qab tau los hais nrog nej sib cav sib ceg los tham pem rau nej mloog na. Es kuv muab faj ntawd rau peb sawv daws xwb, zoo siab thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na.